Premièrement, génétique de population. غنبداو des définitions, objectifs et applications. La différence entre la génétique mendélienne et la génétique de population, c'est que la génétique mendélienne se base sur des croisements qui sont contrôlés, tandis que la génétique de population se base sur des croisements qui sont non contrôlés. يعني في la génétique mendélienne اللي قريتو في S4، ما عرفتش واش S4 ولا S3 على حسب ال système الجديد، ما عرفتش. Génétique mendélienne يعني كنتحكمو في les croisements، يعني كنديرو des croisements au laboratoire, tandis que la génétique de population ما يمكنش نتحكمو في les croisements car ils se font dans la nature. دابا خصنا نعرفو بعدا la définition ديال la population. Une population est l'ensemble des individus de la même espèce qui ont la possibilité d'interagir entre eux au moment de la reproduction. يعني كنهضروا هنا على les interactions intra et interspécifiques. المهم les populations généralement se caractérisent par un effectif. يقدروا نهضروا هنا على une population qui est théorique idéale. Une population qui est théorique se caractérise par un effectif qui est infini, plus l'infini. داكشي علاش كنهضروا على une population qui est théorique، نظريه، يعني ما يمكنش تكون اصلا في الطبيعه، la nature. دابا كيفاش غنحسبوا les fréquences génotypiques et alléliques؟ Il existe ici deux cas. Le premier cas, dans le cas de la dominance. إلا كاينة la dominance. خذوا شي ورقة وستيلو. إلا عندنا la dominance، يعني نفترض إلا عندنا واحد l'allèle grand A كيعطينا le phénotype noir، l'allèle petit a كيعطينا le phénotype blanc. Grand A, petit a. OK، في الاول كيكون عندنا واحد le croisement entre deux parents, deux individus qui sont homozygotes، يعني grand A grand A, petit a petit a، كيعطينا في la génération F1 grand A petit a, c'est-à-dire tous noirs, car noir ou l'allèle grand A qui représente le phénotype noir est dominant sur l'allèle petit a qui représente le phénotype blanc. يعني في la génération F1 غيعطينا 100% noir. Si on a le croisement entre les individus du F1، يعني grand A petit a fois grand A petit a، اش غيعطينا؟ يعني غيعطينا grand A grand A، يعني noir, grand A petit a noir, petit a petit a blanc. يعني في la population اش غنلقاو في la population؟ La population غنلقاو فيها des individus qui sont noirs, des individus qui sont blancs، ولكن هادوك les individus qui sont noirs عندهم deux génotypes, soit grand A grand A ولا grand A petit a. دابا الا بغينا نحسبوا les fréquences génotypiques، ما يمكنش يعني غنحسبوا غير les fréquences génotype ديال le génotype petit a petit a. علاش؟ حيت ديال grand A grand A و grand A petit a عندهم نفس les phénotypes. ما يمكنش نفرق ما بين، يعني في la population عندنا les individus noirs، ما يمكنش نقول بلي هاد l'individu عنده grand A grand A وهاد l'individu عنده grand A petit a، حيت عندهم نفس ال phénotype. مزيان، يعني يقدر غنحسب غير، يعني الا شفت انا des individus qui sont blancs, directement غنقول بلي هاد les individus عندهم petit a petit a car récessif. وباش نحسب les fréquences génotypiques كيخصنا le nombre، يعني la fréquence génotypique ديال petit a petit a يعني هي هو le nombre des individus qui sont blancs sur le nombre total ديال la population. Le deuxième cas ديال la codominance، نفترض الا عندي grand A كيعطينا le phénotype noir, petit a كيعطينا le phénotype blanc. يعني في la population غنلقى، يعني au fil des générations غنلقى des noirs, des blancs, des gris، يعني des noirs grand A grand A, des blancs petit a petit a et des gris grand A petit a، يعني phénotype intermédiaire. دابا غنلقى واحد le nombre ديال les individus noirs, nombre des individus blancs et un autre nombre des individus qui sont gris. دابا هاد le cas يمكن غنحسب les fréquences génotypiques، يعني la fréquence génotypique ديال grand A grand A هي le nombre ديال les individus noirs sur le nombre total de la population، يعني N1 sur NT كتعطينا d. مزيان. Et la fréquence des individus qui sont ou la fréquence génotypique ديال grand A petit a, grand A petit a هو le nombre des individus gris sur le nombre total de la population est égal à H. علاش درنا H؟ حيت hétérozygote de grand A petit a. Et la fréquence ديال le génotype petit a petit a هو le nombre des individus qui sont blancs، يعني N3 sur le nombre total de la population est égal à R. وباش نحسب les fréquences alléliques كندير la fréquence ديال grand A ديال l'allèle grand A هي D plus un demi H، la fréquence ديال l'allèle petit a هي R plus un demi H. مزيان. هاد التمرين قالوا لينا نحسبوا la fréquence ديال grand M et la fréquence ديال grand N. Grand M et grand N, ce sont deux allèles, il y a ici une codominance. يعني la fréquence ديال grand M كنديرو 2 fois le nombre ديال les individus que comporte grand M اللي هما 22 زائد 216، يعني les individus grand M grand N sur 2 fois 730. 730 هو le nombre total ديال la population. ولكن علاش درنا جوج؟ درنا جوج مضروب في le nombre ديال grand M grand M حيت il comporte deux allèles grand M grand N. مزيان. وعلاش درنا جوج مضروب في 730؟ علاش درنا جوج مضروب في 730؟ Deux يعني deux allèles grand M grand N au niveau de la population. بالنسبه la fréquence ديال grand N راه نفس le principe، يعني la fréquence ديال grand M هي P et la fréquence ديال grand N هي Q، و P plus Q égale 1. هادشي كامل اللي هضرنا عليه dans le cas des gènes qui sont autosomiques, c'est-à-dire non liés au sexe. Ils ne se situent pas sur l'hétérochromosome X ولا Y. دابا غنهضروا على الا كانوا les allèles situés sur l'hétérochromosome X. يعني في الاول كيكون عندنا des femelles, des mâles, femelle X grand A X grand A, des mâles X petit a Y. مزيان. يعني في la population غنلقى N 1 هو le nombre de mâles et N 2 le nombre, N 1 هو le nombre de femelles, N 2 le nombre de mâles, et le nombre total ديال la population هو N 1 plus N 2. Les phénotypes ديال les femelles يقدر غنلقى X grand A X grand A noir, le nombre ديالهم N 1, X grand A petit a gris N 2, X petit a N 3 اللي هو ال phénotype blanc. الا بغيت نحسب la fréquence ديال grand A grand A chez les femelles كندير N 1 اللي هو noir sur N 1. شنو هو هاد N 1؟ هو le nombre ديال les femelles اللي عندي في الاول. راه درتو في الاول، N 1 هو le nombre ديال les femelles في la population. من بعد الا بغيت نحسب la fréquence ديال grand A petit a كندير N 2 sur N 1، يعني N 2 هو le nombre ديال les gris. Petit a petit a, la fréquence ديال petit a petit a, يعني le même cas ou la même relation. بالنسبه la fréquence ديال grand A، يعني la fréquence ديال l'allèle grand A chez les femelles هو P، كندير 2 N 1 plus N 2. علاش درت 2 N 1 plus N 2؟ جوج يعني grand A grand A grand A plus N 2، يعني le nombre des individus qui sont gris sur 2 N1 هو جوج مضروبة في le nombre total ديال les femelles. بالنسبة ل petit a, le même cas. دابا غنمشيو غنشوفو chez les mâles. Les phénotypes des mâles كنلقى X grand A Y اللي هما noirs, le nombre ديالهم M 1, X petit a Y اللي هما blancs, le nombre ديالهم M 2. La fréquence ديال grand A هي M 1 sur M 2، عندهم غير واحد l'allèle. N 2 هو le nombre ديال les mâles، يعني غتساوي ليا P prime. F ديال la fréquence ديال petit a égale M 2 sur N 2 égale Q prime. Pour l'ensemble de la population, اش كندير؟ كندير P égale 2 N1 plus N2 plus M1 sur 2 le nombre ديال femelles زائد le nombre ديال mâles. يعني كنهز هاد la relation اللي عندي في الاول P كنزيد ليها P prime ديال les mâles و Q نفس الطريقه. اصلا الا حسبت P ديال la population كامله نقدر نحسب Q ديال la fréquence ديال petit a la population كامله، يعني كندير 1 moins P حيت P plus Q égale à 1. هذا le calcul des fréquences alléliques pour des gènes liés au sexe situés sur l'hétérochromosome X. نخليكم مع هاد l'image باش تشوفوا كيف كي درت ليها، اصلا راه باينه. ركزوا مزيان باش تعرفوا يعني كي درت l'application، هذيك l'application كي درت ليها، اصلا هادشي راه باين. مزيان. دابا هذيك P ديال la population اللي حسبنا، P ديال la population globale، يعني la fréquence ديال grand A في la population globale، يقدر غنحسبها ب P barre. هاد P barre كندير هاد P barre دابا اللي كاينه هنا هي هادي اللي عندي في هاد l'image. غنحاول نكبر هاد l'image باش تبان لكم. هي هادي P est égal 2 N1 plus N2 plus M1 sur 2 fois le nombre ديال les femelles plus le nombre ديال les mâles. دابا غنوريكم علاش، يعني منين جات هذيك 2 على 3 و1 على 3. نحاول نكبر هاد l'image. يعني شحال ديال le nombre ديال X بالنسبه les femelles هو 2 و le nombre ديال X بالنسبه les mâles هو 1، يعني au total عندي 3 ديال X. يعني les femelles غيكون عندهم 2 X parmi 3 X اللي عندي في la population كامله، وبالنسبه les mâles عندهم غير واحد. داكشي علاش كندير 1 على 3. مزيان. يعني P barre est égal 2 sur 3 P هي la fréquence ديال grand A chez les femelles راه كاين في هاد l'image الاخرى. نحاول نكبر هادي، هو هذا la fréquence ديال l'allèle grand A chez les femelles كنحسبو بهاد الطريقه. من بعد يعني P barre est égal 2 على 3 P plus 1 على 3 P prime. P prime هي la fréquence ديال l'allèle grand A chez les mâles، هو هذا راه كاين هنا. F ديال grand A est égal M1 sur N2 est égal P prime. دابا غنهضرو على une population dite en équilibre de Hardy-Weinberg. Une population dite en équilibre de Hardy-Weinberg، يعني كنقولو بلي واحد la population en équilibre, premièrement, s'il y a une reproduction qui est sexuée et des générations non chevauchantes. يعني نفترض إلى عندنا le croisement entre les parents كيعطينا génération F1، يعني F1 ما كتكروازاش مع les parents ولا F2 ماشي مع F1. Deuxième caractéristique, la population, au niveau de la population, on a une reproduction qui se fait par la panmixie. شنو هي la panmixie? C'est la rencontre des individus qui se fait au hasard. هاد l'image là, on a la pangamie. عندنا des gamètes grand A et petit a, la fréquence ديال grand A هي P, fréquence ديال petit a هي Q. Grand A يقدر يتكروازا مع grand A غيعطينا يعني P مضروب في P هي P أس 2، petit a مع petit a يعني Q مضروب في Q يعني Q أس 2. Grand A يقدر ولا petit a يقدر يمشي عند grand A يعني غيعطينا PQ، و grand A يقدر يمشي عند petit a هي PQ. يعني au total عندنا 2 PQ، PQ plus PQ تعطينا 2 PQ. يعني puisque P plus Q est égal à 1، يعني P plus Q puissance 2 أس 2 غتعطينا P أس 2 زائد 2 PQ زائد Q أس 2 Q أس 2 يعني تساوي 1. C'est ça la panmixie. Et aussi la pangamie. La panmixie, c'est la rencontre des individus qui se fait au hasard. Tandis que la pangamie, c'est la rencontre des gamètes qui se fait au hasard. La troisième caractéristique, une population close, يعني pas de migration. Et la quatrième caractéristique, absence de sélection et absence de quoi? De dérive génétique. هنا فيه le calcul des fréquences génétiques piquées alléliques dans le cas des gènes autosomiques. هنا dans le cas le calcul des fréquences génétiques piquées alléliques dans le cas de quoi? Dans le cas des gènes liés au sexe، يعني si grand A et petit a se dit chez les chromosomes X. هنا عندنا la panmixie ولا pangamie. في هاد الطابلو ديال des croisements، يعني هادشي راه باين، يعني كنديرو D fois D يعني D أس 2، D fois H DH، D fois R DR، هادشي راه باين. هنا deuxième tableau راه فيه la panmixie، يعني grand A 1 grand A 1 يقدر يتخرج مع grand A 1 grand A 1، المهم يقدر يتخرج عاوتاني مع grand A 1 grand A 2، المهم كاين بزاف. يعني une population est tuberculée de Hardy-Weinberg يعني الا فيها la panmixie، يعني كتكون عندها la fréquence génotypique ديال grand A grand A هي p أس 2، la fréquence génotypique ديال grand A petit a هي deux pq، la fréquence génotypique ديال petit a petit a هي q أس 2. هنا فيه la fréquence ديال l'allèle grand A، هادشي راه شرحناه، 2 sur 3 p plus 1 sur 3 pp. دابا غنشوفو l'équilibre, l'atteinte ديال l'état d'équilibre au niveau d'une population qui comprend des mâles et des femelles. يعني خص à l'équilibre تكون عندنا P تساوي P prime، يعني la fréquence ديال l'allèle grand A chez les mâles est égale la fréquence ديال l'allèle grand A chez les femelles. يعني خصنا نحسبوا la fréquence ديال l'allèle grand A chez les mâles au fil des générations. داكشي علاش درنا هنا P prime n و P 0 et P prime 0 هي la génération 0. مزيان. هنا la deuxième relation ديال les femelles، يعني كندير P n est égal deux P 0 plus P prime 0 على 3 زائد moins 1 demi à la puissance n P 0 moins P prime 0 على 3. شوفوا مزيان هنا، si n tend vers plus l'infini، ملي كتزاد n اش كيوقع؟ Moins 1 sur deux à la puissance n يعني va tendre vers 0. يعني في la fin غنلقاو بلي P prime n est égal P n. بالنسبه le système multilocus، الى عندها deux locus grand A grand B grand، يعني deux locus grand A grand B. بالنسبه لهاد le type le multilocus، ديما كنقولوا بلي les deux allèles ou les deux gènes, ils sont génétiquement indépendants. وكيعطينا 4 haplotypes: grand A grand B, grand A petit b, petit a grand B et petit a petit b. انت كيكون عندنا l'équilibre، كيكون عندنا l'équilibre الا كانت la fréquence ديال grand A grand B هي la fréquence ديال l'allèle grand A fois la fréquence ديال l'allèle grand B. ولكن في la génération zéro ما كاينش l'équilibre. داكشي علاش كنخدمو هنا في le déséquilibre d'association gamétique اللي هو D. بالنسبه les homozygotes comme grand A grand B كنديرو plus D، les hétérozygotes بحال grand A petit b كنديرو moins D. هادشي كامل راه كاين هنا: petit a petit b, grand A grand B, petit a grand B, grand A petit b. من بعد كنخرجو D. باش نحسبو D كنديرو la fréquence ديال le génotype grand A grand B fois la fréquence ديال le génotype petit a petit b moins la fréquence ديال le génotype petit a grand B fois la fréquence. المهم l'approche ديال l'état d'équilibre ديما كناخدو C est égal 0,5، يعني génétiquement indépendant. المهم هنا المهم فيه شويه الخدمه، حيت كاينين يعني كاين واحد القاعده هنا كتستعمل، يعني الا ما كايناش la recombinaison كنديرو un moins C، الا كان la recombinaison كنديرو C. داكشي علاش A B n est égal un moins C A B n moins un de la génération précédente plus C fois P A P B. المهم انطلاقا من هذيك la relation نقدروا نخرجو D n باش نحسبو le déséquilibre d'association gamétique au fil générations. باش نحسبوه يعني كنطبقوا هذيك la relation اللي عندنا في الاول. المهم كنعوضوه، فيه الخدمه شويه، ولكن المهم حاولت ما امكن نشرحه. عندي سميتو، المهم درت داكشي في واحد الورقه، ولكن داكشي غير كياخد الوقت. يعني كنديرو هنا A B n au fil des générations هي un moins C A B n moins un de la génération précédente plus C fois P A P B. P A P B هي la fréquence ديال l'allèle grand A fois la fréquence ديال l'allèle grand B. بنفس الطريقة يعني كنخرجو هنا A B n، كنحولو A B n moins P A P B. المهم داكشي المهم فيه شوية غير شوية ديال ال maths. من بعد كنخرجو D n en fonction ديال D zéro، la génération zéro هي un moins C à la puissance n D zéro. دابا au fil des générations اش كيطرا؟ ملي كيتزاد n كيكون عندنا un moins C à la puissance n va être égal à zéro. يعني كنرجعو l'état d'équilibre اللي هو A B، la fréquence ديال ال génotype grand A grand B égale la fréquence ديال l'allèle grand A fois la fréquence ديال l'allèle grand B. هنا في واحد l'exemple ديال يعني كيفاش غنخدمو، كيفاش غنحددو هنا l'état d'équilibre. امتى كيكون عندنا l'état d'équilibre؟ الا كان D n كيساوي لنا zéro. يعني خصنا ديما نحسبو D en fonction ديال les générations، كنديرو D واحد، D جوج، D ثلاثة، اصلا D zéro راه كيكون عندنا حتى نحصلو في واحد la génération نفترض D 4. كتساوي، الا لقينا باللي في la génération 4 D 4 égal 0، يعني في هذيك la génération كان l'état d'équilibre. حاولوا ما كنديروا هاد l'exemple، راه باين زعما ما فيهش شي حاجة مبهمه، باين l'exercice. حتى هاد la partie ديال ال système multilocus راه باين. دابا غنشوفو les croisements non panmictiques. اصلا في الطبيعة ما يمكنش يكونوا les croisements panmictiques، يعني les croisements ils sont liés à des génotypes ou à des phénotypes. On parle ici de l'homogamie ou de la consanguinité. يعني بمعنى اخر واحد l'individu تكروزا مع un autre individu. علاش مشات تكروزا معاه؟ حيت عنده واحد ال phénotype ولا واحد ال génotype ولا كاين شي حاجة، يعني la consanguinité. بحال مثلا الانسان، يعني بنادم كيوقعو des croisements حيت كاينه واحد l'attraction selon le phénotype ولا le génotype. Le génotype راه ما كيبانش، ولكن ال phénotype راه كيبان. ولا كيكون زواج ديال الاقارب، داكشي علاش كنهضروا على consanguinité. Premièrement on a l'homogamie، l'homogamie génotypique positive totale. Premièrement, les croisements se font entre les mêmes génotypes. L'absence des hétérozygotes à l'état d'équilibre et le coefficient de corrélation gamétique égal à 1. كلشي هادشي غنحاولوا نشرحوه. علاش سميتها homogamie génotypique positive؟ Car il y a croisement entre les mêmes génotypes. وعلاش totale؟ حيت ما كاينينش les hétérozygotes à l'état d'équilibre. المهم غنحاولوا ما امكن نبينوا هاد علاش totale، حيت ما كاينينش les hétérozygotes. نحاولوا نحسبوهم au fil des générations. فهاد الطابلو كاين des croisements entre les mêmes génotypes، يعني grand A grand A مع grand A grand A، grand A petit a مع grand A petit a، petit a petit a مع petit a petit a. كنحسبوا هنا ال Dn. كيفاش كنحسبوا ال Dn؟ كنديروا يعني واحد مضروب في Dn moins un زائد 1/4 مضروب في Hn moins un. Hn كيفاش غنحسبوه؟ هو 1/2 Hn moins un. Rn هو Rn moins un زائد 1/4 Hn moins un. من بعد كنحسبو ديال la génération suivante، كنديرو Dn plus 1 Hn plus 1 Rn plus 1. هادشي غير شوية غير ديال ال maths، ماشي شي حاجة، غير شي ديال باين. من بعد كنحسبو la fréquence génotypique ديال grand A grand A au fil des générations، يعني بدلالة D zéro، يعني بدلالة la génération zéro. يعني كنديرو Dn égal D zéro plus 1/2 H zéro عامل لواحد ناقص 1/2 à la puissance n، يعني كنعوضو غير n ب le nombre de générations. يعني في اي تمرين الا لقينا croisement entre les mêmes génotypes يعني كنستعملو هادي. دابا غنبينو بلي au fil des générations، يعني à l'état d'équilibre ما كيكونوش les hétérozygotes. امتى كيوصل l'état d'équilibre؟ يعني au fil des générations، يعني ملي كيتزاد n. شوفوا دابا les hétérozygotes، يعني Hn égal 1/2 à la puissance n H zéro. ملي كيتزاد n اش كيوقع؟ ل 1/2 à la puissance n، يعني كيمشي ل zéro. يعني ملي كيتزاد n les hétérozygotes و la fréquence ديال les hétérozygotes génotypiques des hétérozygotes il va tendre vers zéro. يعني في l'équilibre ما كنلقاوش les hétérozygotes، يعني كيكونوا غير les homozygotes grand A grand A ولا petit a petit a. دابا troisième caractéristique ديال l'homogamie génotypique positive totale هو le coefficient de corrélation اللي هو F est égal à 1. شوفوا مزيان، يعني وقفوا دابا الفيديو في هاد la partie وشوفوا هادوك les étapes اللي درت، عاد خرجت Dn est égal P أس 2 زائد Fn Pq. طبقت يعني الا كان ال corrélation، الا ما كانش ال corrélation. وقفوا الفيديو هنا وشوفوا مزيان هذيك الطريقة اللي درت، حيت في ال polycopié فيها غير Dn تساوي P أس 2 زائد Fn Pq اللي هي الفوق، ها هي كتشوفوها الفوق، ولكن منين خرجت من la relation اللي درت قبيلة هادوك les étapes. يعني كنطبق l'homogamie génotypique positive totale. نتبعوا هذوك الاسهم اللي كاينين تما، حيت كاين غير تعويضات تما، شوية ديال الرياضيات شوية ديال ال maths، حتى نخرج if n est égal à moins واحد ناقص واحد واحد ناقص un demi à la puissance n. ملي كيتزاد n، يعني si n tend vers plus l'infini، واحد على جوج va tendre vers zéro، يعني كيكون عندنا l'état d'équilibre، حيت قلنا بلي l'état d'équilibre كيكون في n générations، يعني au fil des générations. يعني si n tend vers plus l'infini، واحد على جوج la puissance n va être égal zéro، يعني f تساوي واحد. داكشي علاش كنهضروا على dans le cas d'homogamie génotypique positive totale، f تساوي واحد à l'état d'équilibre. وقفوا الفيديو في هاد سميتو، في هاد l'image، وشوفوا وتبعوا هذوك الاسهم اللي درت. دابا في l'exercice، في اي تمرين، الا قال لكم calculer le coefficient de corrélation، اصلا le coefficient de corrélation محصور ما بين ناقص واحد وواحد à la génération telle telle dans le cas d'homogamie génotypique positive totale، يعني كتبقاو هذيك la relation اللي كانت تما، f n تساوي واحد ناقص واحد على جوج à la puissance n. دابا غنتعرفوا على l'homogamie génotypique positive partielle. علاش homogamie génotypique positive partielle؟ Partielle دابا حيت كيكونوا les hétérozygotes à l'état d'équilibre، يعني في la population كيكون واحد le pourcentage ديال les individus qui se croisent selon le modèle ديال l'homogamie génotypique positive, tandis qu'il existe des individus qui pratiquent la panmixie. داكشي علاش كنلقاو les hétérozygotes، حيت كون كانت homogamie génotypique positive بوحدها، يعني ما يمكنش نلقاو les hétérozygotes à l'état d'équilibre. هاد la photo عندنا le pourcentage des individus qui pratiquent l'homogamie génotypique positive هو lambda 1 moins lambda، يعني le pourcentage des individus qui pratiquent la panmixie. نفترض الا عندنا 70%، يعني 0.7، اللي هو لامدا تساوي 0.7، يعني وانا واحد ناقص 0.7 يعني 0.3، يعني 70% pratiquent l'homogamie génotypique positive, tandis que 30% des individus pratiquent la panmixie. كنجمعوهم، من بعد اش كنديرو؟ كنديرو H n en fonction ديال H zéro. عندكم la relation. اش كيوقع ملي كتزاد le nombre des générations؟ Si n tend vers plus l'infini، اش كيطرا؟ Lambda sur deux à la puissance n va être égal à zéro، يعني كيبقى لينا H n à l'état d'équilibre هو 4 عامل واحد ناقص lambda PQ على 2 moins lambda، هو H e، H n est égal H e. يعني à l'état d'équilibre, dans le cas d'homogamie génotypique positive partielle، كيكون عندنا H e تساوي X à l'état d'équilibre، يعني les hétérozygotes عندهم واحد القيمه، يعني كيساوي واحد القيمة à l'état d'équilibre، ماشي بحال l'homogamie génotypique positive totale، لقينا بلي H n est égal ولا H e à l'équilibre est égal à zéro. بالنسبة le calcul ديال le coefficient de corrélation dans le cas d'homogamie génotypique positive partielle، راه عندكم la relation اللي كنطبقو، f n تساوي لامدا مضروب ولا sur deux moins lambda plus lambda sur deux puissance n عامل لي f zéro moins lambda sur deux moins lambda. F zéro هي la génération zéro. مزيان. المهم عطيت لكم بعدا معلومات على ال génétique population، ال calcul ديال la fréquence génotypique allélique، هضرنا على la panmixie، هضرنا على يعني la population théorique ديالها، هضرنا عاوتاني على la pangamie اللي هي rencontre des gamètes qui se fait au hasard، هضرنا على l'homogamie génotypique positive totale، هضرنا على l'homogamie génotypique positive partielle. المهم غندير des vidéos sur la consanguinité, sur la sélection naturelle, sur la dérive génétique et aussi sur la dérive génétique et aussi sur la génétique quantitative. المهم حاولوا ما امكن تابوناو في la chaîne، حيت الا درتي abonner في la chaîne راه كيوصلوك les vidéos و le lien de la vidéo في l'email ديالك، بلا ما تحتاج عاوتاني تدخل la chaîne ديالي في يوتيوب. Et bon courage، كنتمنى لكم التوفيق. المهم حاولوا ما امكن ديروا des exercices في هاد génétique population، يعني des exercices، غير الا درتو بعدا les TD راه مزيان، TD راه غتفهموا في les TD. Et à la prochaine fois.